While addressing an election rally in Rajasthan's Tonk on April 23rd, Prime Minister Narendra Modi accused the Congress of trying to extend reservation on the basis of religion and give it to the Muslims. He accused the Congress party of snatching people's wealth and distributing it among a particular community. 2004 में जैसे ही कांग्रेस की केंद्र में सरकार बनी, उसके सबसे पहले किए गए कामों में था, सबसे पहला काम था चुनाव जीतने के बाद आंध्र प्रदेश में एससी एसटी के रिजर्वेशन में से कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने का प्रयास। ये एक पायलट प्रोजेक्ट था जिसे कांग्रेस पूरे देश में आजमाना चाहती थी। 2004 से 2010 के बीच कांग्रेस ने 4 बार आंध्र प्रदेश में मुस्लिम रिजर्वेशन लागू करने की कोशिश की, लेकिन कानूनी अड़चनों की वजह से सुप्रीम कोर्ट की जागरूकता के कारण वो अपने मंसूबा जो लेके चले थे वो पूरे नहीं कर पाए। 2011 में कांग्रेस ने इसे देश में लागू करने की कोशिश की। एससी एसटी को और ओबीसी को मिला हुआ अधिकार छीन करके वोट बैंक की राजनीति के लिए औरों को देने का खेल किया। उन्होंने जो एससी एसटी से छीन करके मुस्लिम कोटा निकाला था, उसको हमने खत्म कर दिया। कर्नाटका, आंध्र जैसे राज्यों में इन्होंने आरक्षण को मजहब के आधार पर बांटने का खेल क्यों शुरू किया था? Responding to PM Modi's allegations, Karnataka CM Siddaramaiah said that state governments do not have the authority to modify reservations for SC/STs. He slammed PM Modi for lacking this basic knowledge. He agreed that in Karnataka, Muslims were included in the 2B category for BC and said that this was not done by the Congress government. ಬಿಜೆಪಿ ಸರ್ಕಾರ, ಬಸವರಾಜ ಬೊಮ್ಮಾಯಿ ಅವರ ಸರ್ಕಾರ ಅದನ್ನು ತೆಗೆದಾಕಿದ ಮೇಲೆ ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ಗೆ ಹೋದರು. ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ನಲ್ಲಿ ಏನಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಗೊತ್ತಾ ನಿಮಗೆ? ನಾನೇನು ಹೇಳ್ತೀನಿ, ಇದೇ ಬಿಜೆಪಿ ಸರ್ಕಾರ ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ ಮುಂದೆ ಏನು ಹೇಳಿದೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಉತ್ತರ ಏನು ಹೇಳಿದೆ ಅಂತಂದ್ರೆ, ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ನಲ್ಲಿ ಅಂಡರ್ಟೇಕ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ, ನಾವು ರಿಸರ್ವೇಷನ್ ಹೇಗಿತ್ತು ಹಾಗೆ ಮುಂದುವರಿಸ್ತೀವಿ. ಇವತ್ತು ಕೂಡ 4% ರಿಸರ್ವೇಷನ್ ಮುಂದುವರಿತಾ ಇದೆ. ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ ಮುಂದೆ ಬಿಜೆಪಿಯವರೇ ಅಂಡರ್ಟೇಕ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ ನಿಮಗೆ? ಅಫಿಡವಿಟ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. Chief Minister Siddaramaiah said that Prime Minister Narendra Modi is opposing Muslim reservation and that he would like to know the reaction of former Prime Minister H.D. Deve Gowda, who is Modi's close friend and BJP's new partner, on Modi's statement. He questioned former CM Deve Gowda, who was wondering if he had implemented Muslim reservation in Karnataka, whether he is still committed to his previous stand or will they surrender to Narendra Modi and change their previous stand. The 4% reservation for Muslims in Karnataka was brought by the Janata Dal government led by Deve Gowda in 1994. Janata Dal party is in alliance with the BJP for the 2024 Lok Sabha elections. Since 1994, Muslims have been given 4% reservation under category 2B on grounds of being socially and educationally backward. Since the community has now lost its social and educational backwardness reservation status, it can claim reservation under the 10% quota for economically weaker sections. Under the 2B quota, 4% of seats in educational institutions and state government jobs were reserved for Muslims. Subscribe to the Federal's YouTube page for more news and updates.